Bismillahir Rahmanir Rahim. Te aijja añárar lesson passage lóti cúru óibo de, incállah, toufik dile, passage lóti cúru goijjum deriya. Read passage. Yáni passage ore foro. Tóile part 1. Te tinno part goribo, indi part 1 eriya. To Greenwich Village, Greenwich fara, village fara. Te Greenwich ekkán fara asé deriya. E fara yían nam óilde Greenwich fara eriya. Greenwich fara, which is a section of New York City. Ya which is hoiyóre, e Greenwich ekkán fara asé de yíanor ki gorér? Tarif gorér diya, sinno der, information der. Which is a section, ziyán ekkán part, section hoóde part ore, hissá re, of New York City, e New York City asé de, town asé diya, cóor asé de, iín tóile Amerikar mazé re. Tóile New York cóor asé de, híyanor ekkán hissá, part. Tóile Greenwich hoóde yían hon elakar mazé? New York City elakar mazé ya. Section mani part. Te Greenwich fara hoóde yían, ziyán ni ekkán part New York cóoror. Many people came. Beci manúic aiccé. Hontara aiyé de? Monzakka manúic aibó né? Who were interested in art. Zetará aiccé cóuk ola art or mazé. Art tulo mani drawing gora eriya. Mani photo tule, saba, gukiye, mani zin saba de tara eriya art. Tóile interest or mana zani añára, interested. Tóile interested ibá ki óiye de? Adjective óiye de. Interest óile verb. Te verb or mana ki? Dile fosón gore de yían ere, mone hoó, dil híkka za, interest. Tóile interesting verb ain zaiyó de, interested verb three loiyóre adjective banawa. Adjective ore verb ain loi bana, verb three loi bana. Verb ain loi bana dóile ibá nature eriya tobi. Interested mani zin mani gorí félaiye, dile fosón gorí félaiye de ham ore hoó de ki? Broken chair, báñga chair. Tóile báñgi félaiye ham zin ói giyói. Ei yían ammár ki? Completed action, completed action. Action gorí félaiye de, hín ekkán tuáñttú adjective bana foredde óile verb three loi banaiba. Ziyán nature, tobi asé, híyan ammár verb ain loi banaiba. Adot asé deriya. Tóile many people, beci manúic, came, aiccé, who, zetará, were, accíl, zetaráttu accíl, interested, dilor fosón, in art, art or mazé. They liked, hítara fosón goijjé, the bohemian life. Bohemian hoilé ekkán mana óilde Bohemia farattu óinna. Bohemian, India, Indian, Bohemia, Bohemian, Bohemi farattu óiya. Arekkán óilde unconventional style life. Zattú mone zeén mone hoó gorí fare de, híndilla zindigire hoó de Bohemian. Ar mone zeén mone goijjum, hono ki nai, baza nai, hono hukumottú mana nai. E híndilla zindigire hoó de azadi zindigi. Bohemian hoó de unconventional style life. Mone zeén mone hoó gorí fare de ekkán zindigi eriya. Zattú mone zeén mone gorí faribo, hono ki nai, dóra nai. E híndilla mone zeén mone hoó gorí fare de híndilla zindigire hoó de Bohemian life. They liked, hítara fosón goijjé hontara, zitarattú niki aibálla interest accíl, Greenwich farar mazé, e manúic íne ki goijjé, like goijjé de, hare, the bohemian life, mani azadi zindigire, of the village farar. Tóile hon farar? Greenwich farar azadi zindigire tara fosón goijjé de laiccé de. And ar they enjoyed, hítara moza loiyé, living, tákare. Living mani tákon, táka eriya, to living eriya. Living, living, duwa suno. Live mani de tuñí zindigi gora, live mani zinda táka. Te Te yián living eri, living, tákari, mane tákaro, tákibo dua, living, tákari. Among so many artists, beca beci artist ókkolor maze, among mani maze, between mani maze, amongst mani maze. Tóile among hoile maincór maze eriya. So many artists, ó zin art or ham gorówa, foto tuloiya, foto saboiya, e foto sabai, beci beci foto sabai ókkolor maze dormiyan mare tákar ítara ki goijje, moza loiye, tákiyore ítara moza loiye, mane ítara fosón goijje, hotá in lair de. They enjoyed living among so many artists. Beca beci artist ókkolor dormiyan mare tákare ítara fosón goijje, moza loiye, ítara arzu goijje. Tui yala Greenwich Village asé dua, e fara yíanor kissú aró ekka tarif gorér. The buildings and apartments were often very old and dirty. Toi Greenwich farar mare building ókkol asé ya. And apartments, ar ki asé? Apartment ókkol asé. Apartments hoó de ki hoó? Ar imare cukka buli hoó, cukka hoó de eriya. Yani tuñí tin tala gór bainno ya. Ere alok alok tákibella, family tái faro mane héttor héttor uggúa zagar ekkán gori alok no goilla niya. Uggúa family tái faro de héttor ekkán zaga alok alok gori doroza loiyore complete gori raikko ya. Hín ek ekkán cukka ókkola. Hín ek ekkán ki apartment. Apartment hoile hoi, apartment hoile hoi. Ín beggún ki ya? Apartment ókkola. Cukka ókkola. Building or bútore eriya. Tóile building ókkol ar apartment ókkol were accíl often beci issa very old, beci furan, and dirty, beci hosara. But, kintu, this, yani, e beci furan accíl de híyane, only, cúde, added, bec goijje, to the interest of the place, zagar interest or hikka. Te agor furan furan ciz ókkolor uzu beci interest mikká lagebo. Ema 200 bosór agor gór ekkán dekíle añárattú beci saito mone hoibo. Kiyólla ze honó furan ciz asé hínore cók gorí interest lagebo zaga hín saibálla. Hóde agor hóde furan furan zaga ól, hóde agor maincé gór bainné de hondilla saigói buli hoiyóre, héikka zaibálla beggún cók ó, ze honó furan ciz. Hé ettebare furan ciz accíl, furan accíl beca beci ó, híine zaga híyanore aró interest banai diye. Hóde 200 bosór, 300 bosór agor gór ókkol asé buli hoiyóre, híin aró hondilla gorí bainné saigói. Héngori saibálla manúic zaibo, beraibálla, visit goribo. Add or maana óilde add goron, joma goron, add mani hotá ekkán ezzone hoiyé, hére tui ekkán diyan ekkán barai hoiyós, íba yó add, héndilla bec barai hon, bec goron. Tóile this, lakin, kintu this yíane, honnane, building ar de apartment beci furan dua hosara de, híyane, only cúde, added, bec goijjé aró, to the interest of the place, e zagar kiyór ekka, interest or ekka, yián de non óiye diya, verb estemal, non estemal diya. Tóile ekkán bura paragraph. At the top of an old three-story brick house, Sue and Johnsy had their studio. Tóile ergún noiya lofz faiyé diya, story ya. Story de kissare hóde story noiya, hér i banaiya, S T O R E R Y ya, story. Ere y r utte i goi bec likkiya. Yar maana óilde story hóde ki óre thalare. Añára ek thala, dui thala, tin thala, flat eri, flat, F L A T, flat. Flat hóde ki óre, flat hóde thala no ne. Yián amar tin flat asé, tin flat asé, tin no thala asé. Kotha yián hóde tin thala. Story mani óilde ki thala. Brick hóde it ore hoó de, it, it. At the top ore, of, kiyór ore? An old three-story brick house. Ekkán furan tin thala itor gór. Mane, ekkán furano, yián tin thala yó gór bani de ki loi, it loiyóre, brick house, brick, brick hóde itore, brick house. Tóile ekkán furan tin thala itor góror uore. Mane, Sue and Johnsy, Sue adde Johnsy, had, Sue adde Johnsy ttu accíl, have, has, had, had. Su adde zoncitto accíl. Their studio, ítarar ki accíl de? Studio accíl. Studio hoóde kiyóre? Zere niki, mane foto sabaibálla, héndilla, redum mari hóbor hoibálla, héndilla alok gorí zibá niki kamara rum asé, e rum ibáre hoóde studio. Héndilla TV mari hóbor tóbor hoódde alok mikká, e rum uggúa nái niya. E saidá uttún suru saman tákibo, zettún ziyán lage yían loi faribán, adda tana no faribán, héndilla zibá házai mazai yá zut gorí, computer tomputer loi kamara zibá niki raikké, íbare hoóde studio. Tóile kissá yián solibó de tinnó manúic loiyóre. Uggúa óilde Su niya, maiyafua íba yó. Ar uggúa óilde Zonsiya. Ar uggúa Baharman hoiyóre uggúa manúic asé, tinnó manúic. E tinnó manúic loiyóre kissá yián solibó diya. Hé tinnó manúic e zaga yián maccíl luwa, Greenwich or mazé gellí. Aró ki manúic no zane, etará tin zonor hotá hoódde ri. Kissá etará tin zon loi solodde ri. At the top of an old three-story brick house, hoóde ekkán furan tin tala itor góror uore, hoóde Su adde Zonsitto accíl hítarar studio. Ya Su adde Zonsi hon hon farar hon farar ín hoóde ri alaya. One of them, hér bútore ezzon, was accíl from the state of Maine. Óde Maine or elakattú accíl. State mani montak, mani prene hoilé hoi, state prene area. Tóile Maine prenettú accíl. Elaka ere arima walaya ho. Tóile montaka hoilé hoi. Tóile from the state of Maine. Héde Maine or elakattú accíl ezzon. Tóile Su ziba asé Maine elakattú accíl deri, Maine state ottú accíl deri. The other from California, California. Tóile ar zon hoóde California ttú aiccé. California hoóde yá ekkán state. Tóile duní zon hono ek state or manúic noó yá. Ezzon Maine state or manúic, ar zon California state or manúic. Su tóile Maine state ttú aiccé, Zonsi ziba asé California state ttú aiccé. Ar tará aiyóre foóñiccé goi, horé foóñiccé goi, Greenwich farat foóñiccé goi. Ene foóñsi baade tará dola óiye to, dola keéngorí óiye. They had met, ítara dola óil, had met, meet, met, met, dola ón. Mane past perfect tense. Hítara dola óil in the restaurant of an Eighth Street hotel. Eight hoóde ancto lombor, ene street rasta, hotel hoóde ki, hotel area. Tóile ancto rastar hotelor restaurant or mari, mani hána háde, yáni ki hotel hoóde, restaurant, mani hána besede, añára ki hoóde, hotel hoóde, e hotel hoóde asol mari ki hoóde, kuthare hoóde, hotel. Hotel hoóde kuthare, mane restaurant hoóde añára hotel ore hoi, bát tat háde, bát besede zaga, yíanore ki añára Rohingya tor mare hotel hoi. Kintu hotel hoóde kutha ne, restaurant hoóde hotel ore Rohingya tor mare. Ar yían motam hoóde eri, motam. Tóile hítara dola óil restaurant or mare, restaurant yían hoddúr restaurant yían, ancto rastar kuthar ekkán, ancto lombor rastar kuthar hoóde ekkán restaurant or mare tará ki óil, dola óil. Both were, duní zon accíl artist, ki goróiya, mani artist eri, producer ókkol eri, foto sabai ókkol eri, mane sura foto tuliya, picture tuliya ókkol accíl tará duní zon. Who had recently come, ere had loi ere come loi verb diriya, past perfect tense. Zitara recently mani, recently hoóde ehón ehón en godiriya, ehón ehón recently. Yían ehón ehón eri. Zitara hé ehón ehón accíl, hé ehón ehón accíl de. Dinú fúañti aiccé, uite, California ttú age, ibá Maine ttú age, aiyóre bákka de goillé de besaráin, hé ehón ehón accíl tará, aiyóre dola óiye deri, báiggo eriya. Zitara hé ehón ehón accíl, to New York, New York or ikká, kiyólla accíl de, moksod ki? To make their living, be living a. Uba living ne táka, iba living a. Hoóde banaibálla ítarare ki goré zindigire. Ítara zindigire banan mani tiañ foicá hamon eri. Make their living, ítara zindigire banaibálla buli, hítara duní zon ehón accíl dua. Ezzon ekkán ekkán state ottú accíl dua. Zindigi banaibálla mani foicá hamaite accíl dua. Duní artist to, ere artist or besa kina beci deri tóile. Baki, e, etobare age deri. Ere ki hoór? That was in May. Yían accíl May macór mazé. Hítara, mane tará elakattú aiccé dé, restaurant mazé dola óiye dé. Hían hoóde May macór mazé. Ín May macór mazé wakiya yían. Yían May macór mazé dola óiye, dola ói baade tará diní zon yíanttú zaiyóre, tin tala hotel mazé kuthá ekkán táikke, dola ói baade May macór mazé dola óiye dé. May macór mazé tará foóñsce Greenwich or mazé. Dola tola ói baade bout mac óiye. In November, hon macót zaiyóre? November zaiyóre. Yáni May, June, July, August, September, October, November. Tó fañs cót mac no niya? E fañs cót mac baade, in November, e November hoóde mac íba mazé aiyóre, e besara diní zonottún. E mac íba ki musibot ai foóñsce goi? A cold unseen stranger. Uggúa thánda dahá no za dé ajnobi. Stranger mani osinno, osinno hoóde re. Íba stranger man, osinno manúic, taajjub mani noya. Unseen mani no deké dé, seen mani dahá giyé, unseen dahá no za. Mane known unknown eri, mochúr gair mochúr, sinno osinno, de seen unseen. Uggúa thánda dahá no za dé ajnobi. Héen hoiyóre, yala a cold unseen stranger hoóde hare? Uggúa biyaramor nam hoódde. Hoóde whom, zare. Tó yiántu na hálake iín honó ki no óiya, manúic no óiya. E manúic no ói baade yó whom mani zare hoiyóre, ó fukoré manúicor dhoilla gorí, e whom anore. Íba whom tún de insanolla diya. Ende which diya uiththó niya, which no dibo. Te kanun tará iín estemal goré. Zendilla kuñrolla he, she hoódde no né. He ar de she hoór, dhoóñr dhoóñr building óileyo he, she hoór. Te ítara dhoóñr goi gas mikká óileyo he ar de she hoór. Insanolla use goré dé ín amatta, animalolla use goré. Tóile fuka, e fuk ibáriya. Uggúa thánda, dahá no za dé uggúa, ajnobi hoóde uggúa fuk eriya. Whom, ze cold unseen stranger ore, the doctors, doctors, daktor ókkole called, nam raikké dé pneumonia. Ki hoiyóre bóle? Pneumonia hoiyóre. E pneumonia biyaram aigiyé hoódde. E November mazé tó aicé thánda foijjé, e pneumonia biyaram aigiyé. Tóile yián loi ya, eddúr foijjonto yián kiya? E cold unseen stranger hoóde íba kiya? Adjective clause. E yiánor tarik óilo dibo óile adjective clause. Eddúr foijjonto ya. Te yián loi alok hotá, e taalluk asé de yián loi, yián loi eriya. Tóile a cold unseen stranger hoóde yiánor tarik óilo de yián adjective clause. Te añáttu hora bodde yala, a cold unseen stranger visited. Hoóde thánda no deké dé uggúa osinno, hoóde íba sair goijjé, visited, beraiyé, the city, cóorot mazé, cóorot beraiyé mani, corona biyaramor dhoilla agura foli giyé deri. Kengóri kengóri beraiyé, touching, súi súi, one ear, ekzonor yián mazé, yián mazé ekzonor súi beraiyé, pneumonia biyarame, fecam biyaram dóri di beraiyé. And one their, ar uggúa de uáñt hoódde, ar uggúa uáñt dóijje, kila dóijje? His, hítar, hítar mani pneumonia biyaram fuk uggúa zodi hítar, icy finger, borof hoóde oñl loiyóre, thánda deri. Hítar hoóde borof oñl loi, fukottú borof oñl asé. Oñl loi mani dóre naki, ó zut gorí hotá ekká dok goré deri. Fuk íba gat gorí loi deri, tó biyaram ói deri. Ítara oñl loi mani dóri faribó. Tó hotá zutot deri ekká. Moza goré dua. Súi súi, one ear, ekzon yíat, and one their, ar ekzon uáñt, with his icy finger, hítar hoóde borof oñl loiyóre dóijje. Mane corona biyaram ki ekkuare beggún tó ene no, yíat ekzon óiye, uáñt ekzon óiye, uáñt ekzon óiye, yá pneumonia biyaram fuk zibá asé íba, yíat ekzon dóijje, uáñt ekzon dóijje, héen hoódde. E November macór mazé. Tóile hare dóijje yala, he, híte, híte hone, pneumonia biyaramor fuk asé de, e híte. Touched, súiye, Johnsy, hare Johnsy dóri félaiye, maiyafuain íba. E Sue loi Johnsy loi maiyafua. E Johnsy loi biyaram íba dóri félaiye, pneumonia biyaram dóri félaiye. And ar, she lay, híba lamba ói foijje, lie, lay, lain, lamba ói foijje, netti deri, scarcely, bola zori, scarcely mani muckil loiyóre, bola zori, moving, loriyóre. El bola zori loriyóre netti duwa. Zete biyaram dóri félaiye, ga hawani age, pneumonia biyaram age ói, neribar to cókti nai. Hono boitta bola zori loriyóre lamba ói giyói. Bola zori loriyóre lamba ói giyói de. He, she lay, e Johnsy hoóde íba nette. Scarcely, bola zori. Scarce mani hardly, bidor bola zori gorí. Moving, loriyóre neitte. Horé neitte abar. On her painted iron bed. Híbar rongaiya luwar falongor uore. Híbar rongaiya luwar falongor uore, falongor uore. Luwar falong yián rongaiya diri, yián uore neitte bola zori, hoda loi soi no farer. Hono hoda hañsuri musuri falongor zaiyóre neitte goi. Falongor zaiyóre neitte. Neitte dere kirkiri ekkán asé, falongor dhake bar mikká eriya. Looking, sai sai, sai sai, through the small window, cóñro window bai. Mane neitte dere sai dikke, looking mani in adverb fa, sai sai, through the small window, cóñro kirkiri bai, hoikká sadde, at the blank wall, uggwá sada dewalor ikká. Blank space en no, háli zaga fura goró, en goilám dua. E blank mani sada, háli, ze leká táka kessú nai, ibar ode blank wall, e sada dewal area of the opposite building, opposite building or. Te tuáñr tui táikka táikka building asé, híyan muámike building arekkán nai né? E arekkán building asé to, ere dewal asé to, e dewal híyan uzu sai dekki, kirkiri híyanottún ar arekkán góror dewal uzu sai dekki. Tóile neitte de híngori, looking sai sai through the small window, cóñro kirkiri bai, at the blank wall, wall. Ekkán háli hode, sada hode, dewalor hikká, dewal haró dewal, tar dewal no, of the opposite building, hode mukabel building or, opposite building ekkán asé yián diribo. One morning, ek binna, the busy doctor, zibá ni nitti busy táke de endilla doctor eriya, invited, dawot diye, dhahaiye, invite, invited, dawot diye, Sue, hare Sue re, Sue tono biyaram no óiyo, Johnson ttu biyaram óiye dibo, biyarima dhahai faron ne, hare dhaha foribo, Sue re dhaha no foribo, gommore, into the hall, mane big room, hall hode big room, botta room or ikká dhahaiye. Dhahaire ki hoór? Hoódde, she has about one chance in 10 to live, to live, ya to live, live hoile zinda, live hoile táki, táka eriya. Tóile híbattún asé dhake dhake ekkán chance, hode tákibella, tákibella 10, yani one chance eriya, yani 10 or mazé ek chance asé de. Mane to hodua, iyóte biyarim ói giyé de 10 cán chance accíl, 10 cán power accíl, 10 cán power ottún ek power asé de. Iyóte ekkán bazi dekí de, bazi zaibi. Mane kiyottún 10 or mazé no chance asé, héddur biyaram no óiyo. Fañs chance asé, mazé mikká biyaram ói diri dawa goille gom zaibo. Ar uggwá mane 10, mane 10 cán chance or mazé zodi no chance zodi giyé de óile, ekkán chance tar de óile, iba foran zaibar last ói giyé de mane, endilla hotá eriya. Chance hode bec nai hode, 10 or mazé ek asé de, héen hodo. She has about, ibattú asé about dhake dhake, one chance, ekkán chance asé de, in 10, 10 or mazé. 10 or mazé to ekkán chance asé de. To live, tákibella, ya to live, zinda tákibella. Ín hone hoilo de hotá yián, daktor hoiyé de no ya. He, hare dhahaiyóre, Sue re dhahaiyóre hoilo de hall or mazé. He said, híte hoilo, hone hoiyé de, daktor ze hoiyé de. As he shook down the mercury in his clinical thermometer. Yeah. Yeah, mercury clinical thermometer. Añára thermometer hare hoi, gaa zor óile galor mazé gola de diya, íbar ódde thermometer. Thermometer kiyór thermometer? Clinical, dawai goró de. Clinic hoó de, clinic hoó de kiyóre? Ó fara fara hon daktar hana asé diya, clinic. Hospital no ya, hospital de inde bodda, ere de hono hospital or mazé de beggún dawai elaj goribo, dawai goribo. Clinic, clinic hoó de fara fara hodún dawai duan dóilla hodún daktar hana asé. Ere manúic cóñro moro, cóñro mikká, biyaram óile gom goré de eriya, inde de clinic hoó. Te ya clinical hoó de adjective. Clinical thermometer, daktori thermometer eriya, dawai goré de thermometer. Mercury mani, ei thermometer bútore to faní asé de, faní hín loille na, lombor ikká loille na, gaa zor hoçót ho degree óiye, ín forok gorí faribó. Ene gas ekkán gala dile ere ki lombor uçíbo niki? Ere bútore faní asé, faní hín gorom beci óile ó, gas beci óile faní hín gorom beci ó, gorom beci óile mane digiri beci ó, gasor hom óile faní hom gorom ó, te gasor digiri hom dahá. Ere bútore to faní asé diya, faní hínore hoó de mercury. Faní hín ki añára foóre faní né? Foóre faní no. Hín chemical faní, ere chemical ere de. Hínor nam óilde mercury. Te añára Rohingya to mare asé niki nai? Yián illa buzá foré de ere. Thermometer or bútore faní asé, hínore hoó de mercury en hoó de ere. Tóile íte hotá yián hoiyé diya, hoó de decómor de ekkán chance asé de, deri nai zaiboi. Híyan hoiyé de, yes, engori oriya. He shook down, híte laijje, zaijje. Mane zare to daktore, gaot nena ottu zara maribo daktore. He shook down, híte to zaijje. The mercury, e faní gunore, faní hínore zaijje. Faní hore, in his clinical thermometer, hítar hoó de daktore thermometer or mare asé de faní ó, e mercury hínore zariyóre hoiló de, keén hoiló de hotá yián hoiyé diya. Hítattú de decómor 1% óni ki asé de, chance asé de tákibella, zaiboi dhakó giyé de. Mane kobolo dhakó giyé. Yián hotá hare hoó diye, Suro hoiló diya. Biyanimmar hók hotá hoó niki? Biyanimmar hók hotá no. Dawa goilló de Jonsire, hotá hoó diye hare, Sure. Biyanimmar kessú no. And ar, that one chance. E chance híyan, ekkán chance asé duwa híyan, depends, depend gore, depend hoó de ki, borosa gore, etemad gore. Añára ki hoó de, depend, independent, dependent, independent. Azadi, mone ze mone hoó goríbar de azadi asé de illa decóre ki hoó, independent. Azadi ri. Dependent mane azadi no. Ar zone zeén hoó héen sola foré de. Íbare hoó de depend. Yá yó hítattú dó azzu asé dó, híine fore depend gore. Hítar azzu cók hín fura goródde óile, e chance yíanottún bariyóre dui chance, tin chance zaiyóre gom óit fare. Mane, honóggua biyari manúic uggúare sinta gola di no fare. Íbare kúci diya foribó, azzu fura gora foribó, bera foribó, hába hába foribó. Héñte tattú chance ekkán asé de yíane asté asté arekkán loibo, arekkán loibo, héñte de gom ói zagói biyaram. Ebe chance ebe giyé buli. Yar depend mane ki gore? Etemad gore, borosa gore, hoó de ere. And that one chance, hé ekkán chance yían depends, ki gore? Depend gore, etemad gore, borosa gore, upon her desire, híbar cókor uore, desire mane mone hoó de yíanore desire hoó de, e mone hoó de yíanor uore to get better, bála ói zaibálla. To get better mane bála ói zaibálla. Get hoó de íba hore estemal ó de. Get hore añára adjective or agottú diyóre ó giyói. Mane, I got married, añí biya gorí félaiyi. Age no accíl ham ekkán change in, change, ekkán change gore bodoli féle. Ek halotottún arekkán halotot mane bodoli der ki añára get hore ki goijjum, use goijjum. Get loi zedún sentence mane banai goijjum. Present, past, future, continuous, simple, perfect tense, mane perfect continuous tense, zin mone hín banai fariba. Get loiyóre. Te foila manúic beci gom accíl. Ete kúci, háñca máñca gorér. Adikká ete hóbor ekkán ai foóñiccé goi. Ete héñte ki ói giyé? Perecani ói giyé. Te tuáñtte keén goríbo? He got upset. He got upset. Ete ki ói giyé? Perecani ói giyé. Hákka bakka ói giyé, shocked. He got shocked. Hílla mar hoó diya. Ene monzakka, I am unhappy, añí perecan. Íba de nature. Íba nitti perecan táke de manúic, he is unhappy. Íte hoó nitti perecan, íte perecan. Íte atikká perecan ói giyé, dhangori foila kúci, háñcer, gana gar, nacer. Hé, te hóbor ekká fúinno motto dhangori nam ekká loi giyé. Ílla mar ki óibo de? Change, ziba change ói zagói, ílla mar ki diba de? Get loiyóre, adjective loi bahór mana tuliba de. Ílla age, zin age no accíl, ehón accíl. Tuáñr age biyat accíla, ehón biyat ói giyói. Mane, you got married. Change ói giyói to halot, ílla mar get estemal goré de. Tóile ya, íte foila biyari accíla. Tar desire zodi hín depend goré hín uore, desire zodi fura goródde óile to get better. Ene ki zaibo? Gom ói zaibo. Gom óibolla eriya, gom ói zaibolla, ói zongoi, óibolla. But kintu, our little friend has made up her mind. Ya hotá yián hoódde hone, Sue ye hoódde ya. Mane un dhaktor hoiyé de no hotá, yá sui hoóra. But lakin, our little friend has made up. Hóde añár hóde gura fuañijja óiye hóde banaiyé. Ene her mind, híbar mind ore, híbar demak ore, híbar kiyal ore banaiyé de. Ki banaiyé de? That she is going to die. Híba hóde moroiya. Híba mori zaiboi. Going to mane near future aiyé, mane goróinna no, moroinna. Híba hóde mori zaiboi. Híyan dilor mazé hóde liyainné besara. John C dilor mazé liyainné. Dilor mazé liyainle íbar din desire asé, ín fura goitté íbattú mone hoibo na no hoibo. Mane hétolla biyaram óile, mane hótara bura gán no báfiba. Gom ói zaibou incállah, ílla kiyal gora foribó. Kintu hóde añár little friend hóde has made up, hóde banai félaiye, perfect tense, her mind, íbar mind ore, that ki banaiye de, she is going to die, íba de mori zaibo. Ílla banaiye. Tóile dhaktor fusár lor, is she worrying? Híba sinta gore niki? About something, kissú cizor babote. Is she worrying? Híba sinta gore niki? About something, kissú cizor babote. Toi yá itattú juab diya no foré, ín dhaktor loi táile hotá hoó de miguna, añára hoó de no. Toi she wanted, híba erada goijjíl, to paint, rong lagaibálla, a picture, ekkán photo, of the Bay of Naples. Íba Naples óile Nepal, ín Naples óna Nepal, ere India mazé Nepal yián no yá. Yián tóile oinno mikká decót Nepal óibo deriya. Bay hóde sororé hoiyum ar, sororé hoi no faijjum. Bay hóde sarí dagottún doriya mazé ekkán dec asé. Híinilla dec ókkolore hóde bay. Arobi hotá mazé Khalij buli hoó. Saudi Arob sarí dagottún doriya yá. E Khalij engo. Khalij. Te bay hóde híinilla zagar hóde bay. Of Nepal. E Nepal ot ekkán bay asé uá. E Nepal zaga yían ore diya. E bay r hóde photo r hóde rongaibálla buli te hóde íba hóde erada goijjíl. Someday, kissú dinot eriya, yar age eriya. She wanted, íba erada goijjé, to paint, rong lagaibálla, a picture of the bay, hóde, bay hóde yíanor photo re, of Nepal. Ki hom, bay kiyór? Nepalor bay r photo re. Someday, kissú din eriya, to kissú din, mane hoddin eriya. Said Sue, hotá yían hoi dilo de hone, Sue ye hotá yían hoi dilo. No, something more important. Dhaktor hóde no, kissú hóde beci zoruri hotá asé. A man perhaps, uggwá maincóttu óite fare. Uggwá maincóttu óite fare aró zoruri hotá ókkol asé. Cúde photo saba yían no óibo. Aró hóde kissú táit fare tar demakor mazé. Dhaktor hóde. Sinta goró de moksód arekkán táit fare. Mane, óite fare itattún hoóre keén óiye, honó ekkán betal óiye de óit fare. Yá photo mara, photo tula hóde yían de kúcir hotá. Aró kissú betal óiye de óit fare. Dhaktor hóde, no, no, something more important, kissú beci zoruri. A man perhaps, uggwá maincé óite fare. Mane, acá asé eneri perhaps, yá perhaps foro. Ite hóde no, no, kissú no tún, cúde photo saba ekkán bade ar honó ham nái. Tuáñr ze ekká hotá zano dile, hotá beggúne zano. Well, bála ari tóile. Well mane ki? Bála ari. Tato tóile yían bade photo ekkán doriyar hañsar, soror, Nepal soror, photo saba, yían bade ar nái tóile bála ari, dhaktor hóde bála ari, well, bála ari tóile. Perhaps, óite fare, it is a result of her fever. Hóde yían, hóde gazur uthí diya. Ene, mane yían hóde zekkán niki tattún ekkán kiyalor mazé, soror photo sabaibar ekkán kiyalor mazé accíl luwa. Ene erada goijjíl de, cis yían óit fare, hóde híbar gazoror notija, result. Maincóttu uggwá sinta aile biyaram ói zagói. Biyaram ói zagói. Aró to cúkkuri biyarami asé de, mira biyarami, sinta goille cúkkuri bariyóre ebbere, ór mikká urógoi, moribar dhage dhage foóñsogoi. Hílla fecar asé de, ítarattú sinta goille fecar beci ói zagói. Hílla hóde manúic asé de, sinta goille biyaram ó. Hílla sinta no gora foré de, kúci aci goi táa foré de. Yá dhaktor hóde óite fare hítar sinta yían, hóde híbar gazoror notija óit fare. Yá her general physical weakness. Mane híbar, mane, a general physical weakness, mane, yáto general mane am, physical mane jismani, gariya, weakness mane komzuri. Mane, tóile híbar am gar ekkán komzuri asé dé, híyanor notija óit fare. Híyanor ki óit fare? Notija óit fare. Buzí faillám? Tóile híyan híbar gar zoror notija, yáni híbar gar zoror ki? Result. Híyan. Ar híyan híba komzuri óigiyoi dé, gar mazé ekkán komzuri óigiyoi dé, sinta goitte goitte báfi báfi ler óigiyoi dé, moro óigiyoi dé, hóde moro óiye dé híyanor result hóde uán óit fare, sinta goijjé dé híyan óit fare. Diyan cizor ki dahá diya? Result dahá de né. Ekkán óile gar zor uiththé dé, kiyólla gar zor uiththé dé hoilé, sinta goijjé dé híyanolla. Kiyó sinta? Futhú saibálla. Arekkán hóde, sinta, hóde gaa ta hóde norom óigiyoi dé, gaa hóde komzur óigiyoi dé, hóde yían hóde notija hóde, sinta goijjé dé yíanor. Buzí faijjó to? It is a result, yían hóde sinta goijjé dé yían hóde ekkán notija, a result of her fever, híbar biyaramor, and ar her general physical weakness, híbar gaa mazé am hísabe komzuri dé yíanor notija. But, kintu, daktor hotá aró hoór. When a patient begins to feel sore, zeéñtte uggúa biyarimmaye cúru goré laga cúrore, cúr hóde ki? Ekin eriya. Aññí hámaka mori zaiyum hoiyóre ekin gorí félaiyé. That she is going to die. Hóde then, hóde yá mori zaibói héñtte. Ei fakka gorí ekin gorí, aññí hámaka mori zaiyum, héngga cúr óigiyoi dé óile, íte mori zaibói. Cúr no óile kiyólla, kissú basibar acá óile asé. When zeéñtte a patient uggúa biyarimmaye begins cúru goré to feel sore mane ekin lagare. That kiyór ekin laga? She is going to die. Íba hóde mori zaibói. Then héñtte. Tóile zaile giyó hóde aññí hóde íbaré biyaram homai fari. Keéngori fari de hoilé, aññí ki gorí tuáñre, I subtract, then mane héñtte ri. I subtract, aññí hóde homa féli. Subtract hén goron, homa goron. Añára hísab gorí dé, mane ki gorí, fonga de nok gorí diri, zendilla añára 5, 10 asé, hó 10 ottú 5 homa féla, ar táke de hodún, ar 5 táke diri. Hín loge hísab no gorí íbar ki hoó, subtract hoó, nakis goron, homon eriya. I subtract, óde aññí homa féli, 50%, cóte hóde 50, percent hóde ki? Cóte. Mane 100% hé noó añára, 100%, cóte cót. Tóile cóte cót hoódde percent hóde cóte. Hóde 50%, 50% ki hoiyé dé? Cóte 50. 90%, cóte 90. Cóte ekkán hotá no hoói, íba óilde percent. I subtract, hóde aññí hóde ki gorí? Homai. 50%, cóte hóde 50. From the power of medicines. Hóde dabair hóde power ottún. Te age zodi aññí 100 power daba hábaile, 50 power daba hábai diri. Kiyólla manúic ottu moitto sar, zaibar thaim ói giyé, íbar ekkán daba ekkán hom gorí hába no goron né. Buzí faillám. Toi baade ekkán full stop diyóre hotá fura giyé. If you can succeed in making her interested in something. Yá zodi biyarimmare zodi diyan ar mikká firammare tui zodi kamiyab ós, biyarimma asé yá, tui hotábattára di, háñs adde fañs koi, baade uikká uikká gof sof mari óre íbare diyan zodi ar mikká firai faros de óile, e biyaram yián gom ói zaibi. If you can succeed, tui zodi kamiyab ói faros, in making her interested, híbar dil fosónore bananor mare. Híbar dil fosón ziyán asé yíanore bananor mare. Kiyór mare? In something, kissú sizor mare. Mane ki diyan fira diyos. Yá to in asking, sual gorar mare, fusár luwar mare. For instance, yani for example. Instance hóde example. Ibá hát kalar naki añc class faiyó hotá yían. For instance. Hóde example ot tulo gore. In asking, fusár luwar mazé, ki fusár lobi de tattú, tattú fusár lobi de. About the latest style in women's clothes. Hóde maiyafuaindór hóde noya noya style hoór hóde ki ki aiccé yala. Ín tattú fusár lobi. Bazar marketot gilé, ya maiyafuaindór noya noya hoór ki aiccé. Ite hóde ya hóde hoór no aiccé de, fara caddi, fara mane ki ókkol, cút ókkol. Allah taala itarar gom no finar dua, fara finar yala. Duniyar mazé zin style gorór, itarar ya gom no finar, gorib maincór lebas finar dua. Hóde neille tará diyan ikká firai di faijjó dóile, baade biyaram ói zaibe. Hóde for instance, example, in asking, sual gorar mazé, about the latest style. Hóde latest mane last eriya, noya eriya. E noya style or babote, in women's clothes, maiyafuaindór hoóror mazé. Then, héte, I can promise, añí wada di faijjum. You, tore, one to five chance. Hóde ek chance hóde five foijjonto eriya. Mane ekottún five orikka. Age chance ekkán accíl, ya fañssán chance zai foóñsibe. 10 or mazé fañs chance zai foóñsibe. Diyan firai faijjó dóile, biyaramor homi zaibe, korma eddúr homi zaibe. One to five, óre de one to 10 accíl, one, 10 accíl, 10 or mazé ek accíl. Ya one to five, fañs or mazé ki zaibo? Ek tákibo de yala, aró fañs homi zaibo. One to five chance, hóde five chance or mazé ek tákibo de. For her instead of one to 10, hóde ibar hóde one to 10 or zagar mazé. Instead mane bodolar mazé eri. Ín beggún zani agottí. After the doctor had gone, daktor zaigói baade, ya daktor hoór hoi félai ítalloi súle gopsop mari óre, daktor giyé yala. After the doctor had gone, daktor zaigói baade, Sue went into her own room. Sue giyé híbar nizor kamarar híkka giyé dua. Jonsir kamarat no za. Suer kamarat giyé, nizor kamarat giyé. And cried, ar hainné, Jonsille fettu zekka haner dirua, zaibo hísabe, mori zaibo hísabe. Later, hotún baade eriya deri gorí, trying, kucíc gorí gorí, not to show, no deháiballa, her sadness, híbar kiyóre, perecanire, Suer perecanire, ó Jonsire no deháiballa ki gorér, kucíc gorér. Kucíc gorí baade, she went, later eriya hotún baade eriya, she went, híba giyé. Tóile Sue ye maiyafua, Jonsi maiyafua, híba giyé, into Jonsi's room, Jonsir room or ikká giyé, keéngori giyé, whistling, whistling mane baci mata mata giyé bo. Ke baci mata mata zadde kiyólla, Sue ttu honó perecan nai, sinta nai, fettu rai nai, perecan no deháiballa eriya. Bútore zoli zaileyó, hal batin log dehá deriya. Tó zar doktor mare, Jonsi lay under the bedclothes. Jonsi hóde neitte e bedclothes or nise eriya, gadima hoor asé, hoor nise neitte. With her face, híyar mukore, híyar muk loiyóre, Jonsir muk loiyóre, muk híkka, toward the window, khirkir híkka. Khirkir híkka ki loiyóre, híyar muk loiyóre neitte. Khirkir sari híkka zodi. Sue stopped. Sue ye hóde ki goijjé, stop diyé, bon goijjé. Whistling, kiyóre, baci matare. Kiyólla bon goijjé de baci matare, ek hotá asé. Thinking, bafi bafi. Jonsi was asleep. Óito fare Jonsi ki gúmot accíl. Gúmot accíl de yián bafiyóre, stop diyé hare, whistling ore. Yó gúm giyé fella, baci matare thámba bon goiyóre, thinking bafiyóre, Jonsi was asleep, Jonsi accíl gúmot mare goiyóre, gúmot accíl fella bafiyóre, stop de félaiye. But kintu, soon, toratori, Sue heard, Sue ye fúinne, a low sound, uggúa cóla mikká, nise mikká awaz ore fúinne. Several times, hobbar, time hóde time ore, oktore, times hóde bar ore, several times, hobbar, repeated, duaraiyé de, barbar hoiyé de, éilla fúinne. Sue, Sue ye, went, giyé, quickly, toratori, to the bedside, e gadir hañsar ikká giyé. Añí gúm giyé bóli táillam, gúm giyé bóli táillam, baci duna matailam, yá cóñro cóñro awaz gúm tuailo, Jonsi hín awaz kiyólla bóli duñri yát giyé. Tó zaiyé saádde, Jonsi's eyes were wide open. Jonsir suk accíl fárot kúla, suk dino háitte ari. She was looking out of the window. Híba sai accíl kirkirir baár mikká, baár kule. And counting, gonat accíl, backwards, fissá. Fissá gona mani, 12 dóri mikká gona dóri fissá. Tó gona honílla 12, 12 hoiyé. She said, íba hoiyé. And a little later, tura deri baade, 11, ki hoiyé? 11 hoiyé. And then, tarfore, 10, 10 hoiyé. And nine, and then, tarfore eight, eight hoiyé. Baade seven, baade ki hoiyé? Seven hoiyé. Yá gona uldha mikká gonot deriya, e hetubar, ziba naki low sound asé, íba yá asté asté gonot dua. Te yára part 1 fura giyé, yára part 2 boliya, yían to part 2 to incállah amar ta foijjonto Allah toufik dile.